Եկէք ոտքի։ Շարունակեմ։ Սկսեք։ Երեք, չորս։ Պատուարժան տնօրէններ, յարգելի ուսուցիչներ, սիրելի ծնողներ եւ ներկաներ։ Բարի երեկոյ, սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ։ Այսօր, շաբաթ 13 յունիս 2026, Վանայ Ձայնէն ձեզի հետ ենք ուղղակի սփռումով եւ դիմատետրի մեր էջով ներկայացնելու «Ճիշդ հնչենք» մրցում-խաղի վերջին հանգրուանը։ Ամէն տարի, երբ այս խօսքը գրելու պահը հասնի, երկու տարբեր զգացումներ կ'ունենամ։ Առաջինը ուրախութիւնն է, որովհետեւ փառք Աստուծոյ, հակառակ երկրի անապահով պայմաններուն, որոշ ընդմիջումով այս տարի ալ կրցանք իրականացնել «Ճիշդ հնչենք» յայտագիրը։ Միեւնոյն ժամանակ մտորումներ կ'ունենամ եւ ես ինծի հարց կու տամ, արդեօք այս յայտագիրին գոյութիւնը ինքնին բաւարա՞ր է, թէ մենք տակաւին աւելի մեծ ջանքերու կարիքը ունինք մեր լեզուն կենդանի պահելու։ Որովհետեւ լեզուն միայն դպրոցական դասանիւթ մը չէ, այլ մեր ինքնութիւնն է, մեր արմատը, մեր ժողովուրդի յիշողութիւնը, մեր գոյատեւման երաշխիքը։ Եւ եթէ մենք սիրով ու նուիրումով չպահենք զայն, մեր մայրենի լեզուն ո՞վ պիտի փոխանցէ գալիք սերունդներուն։ Ամէն տարի կը խօսինք մայրենի լեզուի կարեւորութեան մասին։ Այս նիւթով հարցազրոյցներ կը կատարուին, յօդուածներ կը գրուին, յայտագիրներ կը պատրաստուին, սակայն արեւմտահայերէնի դիմագրաւած մարտահրաւէրները կը շարունակեն յամենալ եւ հետզհետէ աւելի շեշտակի կը դառնան։ Այս իրողութիւնը պէտք է մեզ զգաստութեան հրաւիրէ եւ ոչ տխրեցնէ։ Հայերէնը թրենտի դասակարգին մէջ չի կրնար ըլլալ, սիրելիներ։ Հայերէն խօսիլը պատիւ է, բեռ չէ։ Մեր արմատներուն հետ հարազատ կապն է, նորաձեւութիւն չէ։ Եթէ հասկնանք այս ճշմարտութիւնը, ապա կը գիտակցինք նաեւ վտանգին եւ այն մեծ պատասխանատուութեան, զոր ունինք մեր զաւակներուն նկատմամբ։ Յայտագիրի պատրաստութեան ընթացքին, դպրոցներ այցելութեանս ժամանակ, նկատեցի, որ աշակերտները զբօսանքին ընկերային ցանցերու սանձարձակ գործածութեան։ Դպրոցները միայն իրենց կարելին կ'ընեն, ուսուցիչները իրենց անկարելին։ Անշուշտ, մնացեալը կը մնայ ծնողներուն։ Տունը մանուկին առաջին դպրոցն է, իսկ այսօր կը թուի, թէ տարբեր, երբեմն արդարացի պատճառներով այդ դպրոցին առաջնահերթութիւնները փոխուած են։ Այո, կը հասկնանք, որ աշխարհը փոխուեցաւ, պայմանները նոյնը չեն, ապրելակերպը տարբեր է, բայց մենք պէտք է ի միտի ունենանք հետեւեալ կարեւոր կէտը։ Այս բոլորը անիմաստ են, եթէ մեր մայրենի լեզուն կորսնցնենք։ Այդպիսով կորսնցնելով մեր ինքնութիւնը, մեր էութիւնը, դառնալով միայն մականունով հայ։ Հայերէնը մեզի համար որեւէ այլ լեզուի համազօր չէ, այլ մեր պատմութիւնն է, մեր մշակոյթը, մեր երգերը, աղօթքները եւ ի գին բազում զոհողութեանց մեր նախնիներէն մեզի հասած գանձ մը։ Ամէն հայերէն բառ իր մէջ կը կրէ մեր ժողովուրդի հոգին, յիշողութիւնը, տառապանքը եւ լուսաւոր ապագան։ Սիրելի աշակերտներ, լեզուն ազգին սիրտն է։ Եթէ լեզուն ապրի, ազգը կ'ապրի։ Եւ երբ դուք, մեր ապագայ սերունդը, հայերէն կը խօսիք, հայերէն կը գրէք եւ կը սիրէք մեր աննման մայրենին, այդ ժառանգութիւնը ապահով կերպով կը փոխանցուի ապագայ սերունդներուն։ Այս մրցում յայտագիրը յաղթելու կամ պարտուելու նպատակ չի հետապնդեր։ Այսօր ձեզմէ իւրաքանչիւրը յաղթած է, որովհետեւ դուք հայերէնը ընտրեցիք, սորվեցաք եւ հպարտօրէն կանգնած էք այստեղ։ Շարունակեցէք կարդալ, գրել մեր գեղեցիկ լեզուն, որուն նմանը, հաւատացէք, աշխարհը չունի։ 2025-2026 տարեշրջանին համար, սիրելիներ, 11 վարժարաններէ 104 աշակերտներ իրենց մասնակցութիւնը բերին մեր յայտագիրին։ Այս առիթով, անշուշտ, շնորհակալութիւն կը յայտնենք մասնակից վարժարաններու տնօրէններուն եւ մեր ժրաջան ուսուցիչ-ուսուցչուհիներուն, որոնք ամէն տարի ճիգ չեն խնայեր սատարելու յայտագիրի յաջողութեան։ Սիրելիներ, մեր յայտագիրը պիտի ընթանայ հետեւեալ ձեւով։ Պատրաստած ենք 11 բառացանկ, իւրաքանչիւր աշակերտի 10 բառ։ Մասնակից աշակերտը պիտի ընտրէ իր պահարանը, որուն մէջ կայ դասարանի բառացանկը։ Այն աշակերտը, որ առաւելագոյն թիւով բառ ճիշդ կը հնչէ, կ'արժանանայ Մարաշի հայրենակցական միութեան կողմէ տրամադրուած առաջին մրցանակին, որ 200 տոլար է։ Երկրորդ հանդիսացողը կը ստանայ 150 տոլար, իսկ երրորդ հանդիսացողը 100 տոլար։ Չորրորդ հանդիսացող աշակերտը 75 տոլար։ Եթէ պատահի հաւասարին, կը մրցին իրարու դէմ, մինչեւ որ աշակերտ մը սխալ հնչէ, իսկ մրցակից աշակերտը իր բառը ճիշդ հնչէ։ Շատ լաւ, պիտի անցնինք մեր յայտագրին, շնորհակալութիւն։ Շատ լաւ։ Վեցերորդ դասարան կը սկսինք։ Նախ ամէն բանէ առաջ, դիտենք վիդէոն, ծանօթանանք մեր աշակերտներուն։ Մարդու։ Ասի բեմին վրայ պիտի դրուի եւ միկրօ պէտք է տրուի պզտիկներուն։ Միկրոն պզտիկներուն։ Միկրոն պզտիկներուն։ Եւ ասի բառերը սեղանը։ Սեղանին վրայ, այո, բառերը։ Հապա։ Իմ անունս Մարի Վեդայի է, ես 12 տարեկան եմ, եւ ես եմ Ալոյեան քոլեճի կ'աւարտեմ, կը սիրեմ պատանեկան խաղալ եւ երբ մեծնամ կ'ուզեմ պատանեկան խաղացող ըլլալ։ Բազմաթիւ։ Է, այ, զակ, մե, այ, թօ, ինի, ին։ Իմ անունը Սօսէ Սեփետեան է։ Կը յաճախեմ Մեծ Անտոն եւ Հայկ Հայաստանեան ճեմարան, 11 տարեկան եմ։ Իմ նախասիրութիւններս են ոտնագնդակ խաղալ, երբ որ մեծնամ կ'ուզեմ ոտնագնդակ խաղացող ըլլալ։ Հիւանդանոց։ Հօ, ինի, յուն, այ, Բարեւ, իմ անունս Սերին Միրզոյեան է։ Կը յաճախեմ Մեսրոպեան բարձրագոյն վարժարան, 12 տարեկան եմ, վեցերորդ դասարան։ Իմ նախասիրութիւնս պարելն է։ Սեղանը մէջտեղը թող դրուի։ Չարչարել։ Չա, այ, ր, չա, այ, ր, չ, ր։ Շատ, Մարդու, եկուր։ Շատ լաւ։ Որու որ անունը տամ, բեմ կը բարձրանայ եւ իր պահարանը կ'ընտրէ։ Յստակ է։ Շատ լաւ։ Սօսէ Սեփեթճեան, Համազգայինի Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան ճեմարան։ Շատ լաւ։ Սօսէ, պատրա՞ստ ես, պիտի դառնաս, ինծի պիտի նայիս, հաճիս։ Աչքերը ինծի։ Եղա՞ւ։ Յաջողութիւն, պատրա՞ստ ես։ Այո։ Շատ լաւ։ Բծախնդիր։ Բեմ, ձա, այբ, խե, նու։ Ճիշդ է, ապրիս։ Երկրորդ բառը, պահենք ծափերը, վերջաւորութեան կը ծափենք սա, Սօսէին համար։ Փեթակ, մեղուի, փեթակ։ Փիւր, եչ, թօ, այբ, գեն։ Ապրիս։ Ցնցել։ Ցնցել։ Պիտի խնդրեմ, այո, պիտի խնդրեմ լուռ մնաք, հաճիք։ Ցօ, նու, ցօ, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Որովհետեւ օգնելու փոխարէն հակառակը ըրած կ'ըլլաք, հաճիք լուռ մնացէք։ Անուղղակի։ Ուղղակի, անուղղակի։ Այբ, նու, ո, յուն, ղատ, ղատ, այբ, գեն, ինի։ Ճիշդ է։ Գանձել։ Գանձել։ Դրամ կը գանձես։ Գիմ, այբ, նու, Լուռ։ Ցօ, եչ, լիւն։ Ցա։ Գանձելը ցա, հաճիք լուռ մնացէք, խնդրեմ, գիտցածն ա կը մոռնայ, հաճիք։ Բան մը չեղաւ, Սօսէ, դեռ ունինք, դեռ պիտի շարունակենք։ Եղա՞ւ, հանդարտ։ Ըմբռնել, հասկնալ, ըմբռնել։ Ըտ, մեն, բեն, եչ, րա, նու, եչ, լիւն։ Եչը պէտք չէր ըլլար բենէն ետքը, բենէն ետքը ուղղակի րա կու գայ։ Ըմբեռնել չէ, ըմբռնել։ Շատ լաւ, կը շարունակենք։ Ագռաւ, թռչուն, ագռաւ։ Այբ, գիմ, ռե, այբ, յուն։ Րա, ագռաւը։ Հանդարտ, Սօսէ, հանդարտ, հանդարտ։ Արծաթեղէն։ Այբ, ռե, ձա, այբ, թօ, եչ, ղատ, է, նու։ Ճիշդ է։ Բթամատ։ Բեն, Մէկ հատ գրէ ձեռքովդ, կրնայ ըլլալ կը յիշես, ասպէս ըրէ մէկ հատ։ Թօ, այբ, մեն, այբ, դուն։ Ապրիս։ Գաւառ, շրջան, գաւառ։ Գիմ, այբ, յուն, այբ, րա։ Րա, ապրիս։ Շատ լաւ։ Ապրիս, ծափահարենք Սօսէին, ապրիս, Սօսէ։ Սօսէն հնչեց եօթը բառ։ Շատ լաւ։ Յաջորդ մասնակիցը՝ Խաչիկ Էդոյեան, Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան վարժարան։ Ընտրէ։ Հանդարտ, Խաչիկ։ Յա։ Ասի ընտրեցիր, ասոնք հոս կը մնան։ Շատ լաւ։ Պատրա՞ստ ես, Խաչիկ։ Միկրոն պէտք է բարձրանայ Խաչիկին համար, հաճիք։ Պատրա՞ստ ես։ Այո։ Յաջողութիւն։ Առաջին բառը՝ համեմատել։ Հօ, այ, մեն, եչ, մեն, այ, դուն, եչլուն։ Ապրիս։ Տողանցք։ Դուն, ո, ղադ, այ, նու, ցո, քե։ Ճիշդ է, ապրիս։ Ջրհեղեղ։ Ջրհեղեղ։ Գիտե՞ս իմաստը։ Ջուր եւ Ջրհեղեղ, այո, որ կը տեղայ շատ անձրեւ, ջրհեղեղ կ'ըլլայ։ Չե, րե, հօ, եչ, ղադ, եչ, ղադ։ Ապրիս։ Ընդմիջել։ Մէկը կը խօսի, դուն կ'ընդմիջես։ Ըդ, նու, թա, մեն, ինի, չե, եչլուն։ Ճիշդ է։ Յաջորդ բառը՝ քրիստոնեայ։ Քե, րե, ինի, սե, դուն, ո, նու, եչ, այ, հի։ Ապրիս, ճիշդ է։ Բացառիկ։ Փեն, այ, ցո, այ, րա, ինի, գեն։ Ճիշդ է։ Հետապնդել։ Հօ, եչ, դուն, այ, բե, նու, թա, եչլուն։ Ճիշդ է։ Յաջորդը՝ ծիծեռնակ։ Թռչուն։ Ձա, ինի, ձա, եչ, րա, նու, այ, գեն։ Ճիշդ է, ապրիս։ Փճացնել։ Փեն, ջե, այ, ցո, նու, եչլուն։ Բիւր, բիւր է, փճացնել։ Բան մը չեղաւ, հանդարտ։ Մէկ բառ մնաց արդէն։ Ճրագ։ Կրակ, ճրագ։ Ճրագ։ Այո։ Րե, այ, գիմ։ Գիմ, ճիշդ է, ապրիս։ Ինը բառ, խաչիկն ալ հնչեց, ինը բառ։ Շատ լաւ։ Սոսէ, Խաչիկ։ Շատ լաւ։ Յաջորդ մասնակիցը Մարիբել Պալատի, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճ։ Շնորհակալ եմ։ Եղաւ։ Մարիբել, պատրա՞ստ ես։ Յաջողութիւն։ Առաջին բառը՝ հարսանիք։ Հօ, այ, րե, սե, այ, նու, ինի, քե։ Ապրիս։ Սափոր, որ ջուր կը լեցնեն, սափոր։ Սե, այ, փուր, ո, րե։ Ապրիս։ Ծաղկեփունջ։ Ձա, այ, ղադ, գեն, եչ, փուր, ո, յուն, նու, չե։ Ապրիս։ Գիւղաքաղաք։ Գիմ, ինի, յուն, ղադ, այ, քե, այ, ղադ, այ, քե։ Քե, ապրիս։ Շատ լաւ։ Փխրուն։ Շուտ կը կտրուի, փխրուն։ Փեն, խե, Ո՞յն, նու։ Բիւր փխրուն ա։ Կը շարունակենք։ Հակառակորդ։ Հակառակորդ։ Այսինքն, աս անձը իմ հակառակորդս է։ Հօ, այբ, կէն, այբ, ռա, այբ, կէն, ո, ռէ, դա։ Ճիշդ է։ Հիմնադիր։ Այն անձը, որ հիմը կը դնէ, հիմնադիր։ Հօ, ինի, մէն, նու, այբ, դա, ինի, ռէ։ Ճիշդ է։ Ագարակ։ Այբ, գիմ, այբ, ռէ, այբ, կէն։ Ճիշդ է։ Գովաբանել։ Գիմ, ո, վեւ, այբ, պէն, այբ, նու, եչ, լուն։ Ճիշդ է։ Վերջին բառը՝ առօրեայ։ Քիչ առաջ հնչեցինք։ Առօրեայ։ Այբ, ռա, օ, ռէ, եչ, այբ, յի։ Ապրիս, ճիշդ է։ Ինը բառ ալ Մարիպէլը։ Շատ լաւ։ Վեցերորդ դասարան վերջին աշակերտուհին Սերլի Միրզոյանն է, Հայ Կաթողիկէ Մեսրոպեան Բարձրագոյն Վարժարան։ Ասի քուկդ է։ Շատ լաւ։ Խնդրեմ լռութիւն։ Պատրա՞ստ ես։ Այո։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի։ Առաջին բառը կ'ըսէ՝ փակցնել։ Փակցնել։ Այո։ Փ, այբ, կէն, ցօ, նու, եչ, լուն։ Քիչ մը ետեւ եկուր, հաճիս, քիչ մը, ապրիս Սերլի։ Շատ լաւ։ Երկրորդ բառը՝ կամար։ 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 Կամար, ի՞նչ է իմաստը։ Կամար։ Բացատրեմ։ Կլոր որ շինութիւնն է, այսպէս կլոր կ'ըլլայ, տակէն որ կը տեսնես, չէ՞։ Այո։ Կամար կ'ըսեն ատոր։ Այո։ Կէն, այբ, մէն, այբ, ռէ։ Ճիշդ է։ Արեւածագ։ Այբ, ռէ, եչ, յուն, այբ, ձա, այբ, գէ։ Քիմ, Քիմ, շատ լաւ։ Կը շարունակենք, հարց չէ։ Հակազդել։ Հօ, այբ, կէն, զա, այբ, դօ, եչ, լուն։ Հօ, այբ, կէն, այբ, զա, դա, եչ, լուն։ Սերլի, հանդարտ։ Եղա՞ւ հանդարտ հոգիս։ Շատ լաւ։ Կը շարունակենք։ Ամբաստանել։ Ամբաստանել։ Այո։ Ի՞նչ է իմաստը։ Երբ որ դու Պէն, փիւր, փիւր, այբ, սէ, դուն, այբ, պէն, նու, եչ, լուն։ Սկսելու համար, խնդրեմ լուռ մնացէք, հաճիք։ Ուրեմն շատ լաւ։ Յաջորդ բառը՝ դռնապան։ Դռնապան։ Այո, ան որ դուռը կը բանայ, դռնապան։ Դա, ռա, նու, այբ, պէ, այբ, նու։ Ապրիս։ Անհետանալ։ Կը կորսուի, կ'երթայ։ Անհետանալ։ Այբ, նու, հօ, եչ, դուն, այբ, նու, այբ, լուն։ Ճիշդ է։ Յաջորդը։ Առաջնակարգ։ Այբ, ռէ, այբ, չէ, նու, այբ, կէն, այբ, ռէ, քիմ։ Չէ, ռա եւ չէ։ Շատ լաւ։ Կ'անցնինք դերձան։ Դերձան։ Դերձան, այո։ Դօ, եչ, ռէ, ցօ, այբ, նու։ Դա, եչ, ռէ, ցա, այբ, նու։ Վերջին բառը՝ զինադուլ։ Երբ որ պատերազմը կը կենայ, զինադուլ կը յայտարարեն։ Հաճիք, հաճիք, խնդրեմ լուռ մնացէք։ Զա, ինի, նու, այբ, թօ, վօ, հիւն, լիւն։ Թայով հոգիս, Զինաթուլը։ Շատ լաւ։ Մարիբելը, Սերլին, ներողութիւն, հնչեց, մէկ, երկու, երեք, չորս բառ։ Ապրիս, ծափահարենք Սերլին, ապրիս։ Լաւ։ Այս դասարանի պարագային Այո, Սօսէն, երկու աշակերտ կարծեմ հաւասարեցան։ Այո։ Ուրեմն, Մարիբելը եւ Սօսէն պիտի մրցին իրարու։ Խաչիկը, ներողութիւն, Մարիբելը եւ Խաչիկը պիտի մրցին իրարու դէմ։ Այո։ Շատ լաւ։ Որպէսզի գիտնանք, երրորդը հոս յստակ է, չորրորդը հոս է, Սերլի։ Շատ լաւ։ Սօսէ։ Ներողութիւն, Խաչիկ եւ Մարիբել։ Պատրա՞ստ էք։ Մօտեցէք։ Մէկական բառ ընտրեցէք։ Շատ լաւ։ Խաչիկ։ Լրտես։ Լուր բերենք, թէ։ Ո՞ր լուր բերենք։ Լրտես այն անձն է, որ spy անգլերէնով, լրտես։ Այսինքն news բան ենք, քա ոչ թէ մոյս։ Եթէ ըսեմ, մտածէ։ News-ը Լիւն։ Ի՞նչ, Խաչիկ, ըսէ։ Հանդարտ։ Այո, տղաս։ Յաջորդը ի՞նչ է, ի՞նչ տառ է յաջորդը։ Մէկ հատը ըսէ։ Պէտք է ըսես այլեւս։ Այո, Խաչիկ, հրամմէ։ Ռէ, տիւն, եչ, սէ։ Ճիշդ է։ Կեցիր, կեցիր, ո՞ւր կ'երթաք, եկուր։ Դուն քու բառդ պիտի ըսես դեռ։ Շատ լաւ։ Մարիբել, մուրացկան։ Ան որ կը մուրայ ճամբան, մուրացկան։ Մէն, վօ, հիւն։ Լուռ հաճիք։ Ռա, այբ, ցօ, կէն, այբ, նու։ Խաչիկը անցաւ, ռէով է։ Խաչիկը անցաւ։ Հանգստացա՞ր։ Ուրեմն այս պարագային Խաչիկը Շատ։ Ջինգլ հաճիս։ Շատ լաւ։ Մարտիկ, կ'օգնա՞ս։ Լաւ, կը շարունակենք։ Այժմ եօթներորդ դասարանի աշակերտները, ուրեմն, առաջին մասնակիցը Գերի Թահմիզեան, Համազգայինի Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան, Ճեմարան։ Երկու, երեք։ Ընտրէ։ Շատ լաւ։ Գերի, պատրա՞ստ ես։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ։ Ծփալ։ Ջուրին երեսը կը ծփայ։ Ծփալ։ Ծփալ։ Ծա, փիւր, այբ, լիւն։ Ճիշդ է։ Ապրիս, երկրորդը, թիթեղ։ Թիթեղ։ Թօ, ինի, թօ, եչ, ղատ։ Ապրիս, ճիշդ է։ Քննադատել։ Քննադատել։ Քէ, նու, նու, այբ, թա, այբ, տիւն, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Առաքեալ։ Իմաստը գիտես, Յիսուս առաքեալներ ունէր, չէ՞։ Անոնք, որոնք առաքելութիւն մը կ'ունենան կատարելիք, չէ՞։ Առաքեալ, այբ, րա, այբ, քէ, եչ, այբ, լիւն։ Ապրիս։ Երկրպագել։ Երկրպագել, եչ, րէ, կէն, րէ, պէ, այբ, գին, եչ, լիւն։ Ապրիս, ճիշդ է։ Գաղտնապահ։ Գաղտնապահ։ Այո։ Այսինքն գաղտնի պահես։ Ճիշդ, գաղտնիք պահող։ Գաղտնապահ, գիմ, այբ, ղատ, տիւն, նու, այբ, պէ, այբ, հօ։ Ճիշդ է։ Յանձնախումբ։ Յանձնախումբ։ Այո։ Յանձնախումբ, հի, այբ, նու, ցա, նու, այբ, խէ, ո, հիւն, մէն, փէն։ Ապրիս։ Թիթեռնիկ։ Թօ, ինի, թօ, եչ, րա, նու, ինի, կէն։ Ճիշդ է։ Փշաթել։ Թել մը, որուն վրայ փուշեր կան։ Փշաթել, փիւր, շա, այբ, թօ, եչ, լիւն։ Ճիշդ է, միայն քիչ մը ետեւ եկուր, որպէսզի միքրոն չի պայթի։ Ատքան չէ, քիչ մը մօտեցի։ Մէկ բառ մնաց արդէն, հոգ չէ։ Պատրա՞ստ ես, վերջին բառն է։ Դատարկ, պարապ, դատարկ։ Դատարկ, թա, այբ, տիւն, այբ, րէ, կէն։ Ապրիս, 10 բառ։ Լաւ, յաջորդը Ջոնի Շահբազեան, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճ։ Ասի։ Ջոնի, պատրա՞ստ ես։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի։ Շատ լաւ։ Առաջին բառը՝ պարկեշտ։ Պէ, այբ, րէ, կէն, եչ, Շատիւն։ Ապրիս։ Ներշնչում։ Նու, եչ, ռե, շա, նու։ Չա, վո, հիւն, մեն։ Կը լսէ կոր ձեզի, խնդրեմ, հաճիք։ Ձեր մտքէն հնչեցէք, գիտցածն ա կրնայ մոռնալ, մեղք է։ Արդիւնաւէտ։ Այբ, ռե, թա, ինի, հիւն, նու, այբ, հիւն, է, դիւն։ Ապրիս։ Փոխադարձ։ Փիւր, վո, խե, այբ, թա, այբ, ռե, ցա։ Ապրիս։ Ոչինչ։ Վո, չա, ինի, նու, չա։ Ապրիս, ճիշդ է։ Ինքնաթիռ, հելիկոպտեր, ինքնաթիռ։ Ինի, նու, քե, նու, այբ, թո, ինի, րա։ Ապրիս։ Պահանջատէր։ Պե, այբ, հո, այբ, նու, Ձեռքովդ մէկ հատ գրէ, որ յիշես։ Չէ, այբ, դուն, է, ռե։ Ապրիս։ Յուսախաբ։ Յուսախաբ։ Յոյսը կտրուած, յուսախաբ եղայ կ'ըսես։ Հի, վո, հիւն, սե, այբ, խե, այբ, փիւր։ Վնաս չէ, վնաս չէ, վնաս չէ, փեներ։ Վնաս չէ, մի նեղուիր, մի նեղուիր։ Շատ լաւ կ'ընես, շատ լաւ։ Այդպէս չէ՞, շատ լաւ չ'ըներ։ Հանդարտ։ Յաջորդ բառը՝ վռնտել։ Վեւ, րա, նու, դուն, եչ, լուն։ Ապրիս, վերջինը՝ քաղաքավար։ Քե, այբ, ղադ, այբ, քե, այբ, վեւ, այբ, ռե։ Ապրիս։ Ինը բառ։ Ապրիս, Ջոնի։ Ուրեմն երրորդ աշակերտը, եօթներորդ դասարան, Մաթիու Իշխանեան, Վահան Թէքէեան վարժարանէն։ Պատրա՞ստ ես։ Այո։ Մէկ հատ մնաց։ Շատ լաւ։ Դարձեալ լռութիւն խնդրեմ։ Մաթիու, յաջողութիւն, առաջին բառը՝ արեգ, արեւ։ Այբ, ռե, եչ, գիմ։ Ապրիս։ Թռչնագիր։ Թո, ռե, չա, նու, այբ, գիմ, ինի, ռե։ Րա, թռչունը ռայով կը գրես, չէ՞։ Շատ լաւ։ Կը շարունակենք, հարց չէ։ Հոնք։ Հո, վո, նու, գիմ։ Հի, օ, նու, քե։ Դրօշարշաւ։ Նորէն կրնա՞ք ըսել։ Այո, դրօշարշաւ։ Այդ մրցումն է, որ իրարու կը յանձնեն։ Դրօշարշաւ։ Դրօշարշաւ։ Մէկ բառ է։ Թո։ Ռէ, Օ, Շա, Այբ, Վեւ։ Շատ լաւ։ Դրօշարշաւը թայով, ռէ եւ հիւն։ Շատ լաւ։ Կը շարունակենք։ Ջերմաստիճան։ Thermometer, ջերմաստիճան։ Կամ, երբ որ օդը տաք է, ի՞նչ կ'ըսենք, կ'ըսենք ջերմաստիճանը 29 է։ Ջերմաստիճան։ Չա, Եչ, Ռէ, Այբ, Հանդարտ, Մաթիու, հանդարտ։ Շարունակէ։ Այբ, յետոյ։ Շա, Թա, Ինի, Ժէ, Այբ, Նու։ Շատ լաւ։ Ջերմաստիճանը՝ Չե, Եչ, Ռէ, Մեն, Այբ, Սե, Դիւն, Ինի, Ճէ, Այբ, Նուն։ Կը շարունակենք։ Վայրկեան։ Վայրկեան։ Վեւ, Այբ, Ռէ, Գեն, Եչ, Այբ, Նու։ Հի կայ։ Այբէն ետքը հի կայ։ Անկիւնադարձ։ Անկիւնադարձ։ Այբ, Նու, Գեն, Ինի, Հիւն, Այո։ Եթէ սկիզբէն կրնա՞մ ըսել։ Չէ։ Մինչեւ, եթէ նոյն տառերը պիտի ըսես, այո։ Եթէ փոխես, սխալ կը հաշուեմ։ Նոյն տառերը կրնա՞մ։ Նոյն տառերը։ Այբ, Նու, Գեն, Ինի, Հիւն, Նու, Այբ, Թա, Այբ, Ռէ, Ցա։ Ճիշդ է, ապրիս։ Զուգադիպիլ, coincidence, կը զուգադիպի, որ նոյն բանը հագած ենք, նոյն գործը ըրած ենք։ Զուգադիպիլ։ Զա, Վո, Հիւն։ Հաճիկ, խնդրեմ լռութիւն։ Այո։ Զուգադիպիլ։ Զուգադիպիլ։ Գիմ, Այբ, Թա, Ինի, Պէ, Ինի, Լիւն։ Ապրիս։ Թաքուն, գաղտնի, թաքուն, ծածուկ։ Թօ, Այբ, Գիմ, Վո, Հիւն, Նու։ Քէ։ Վերջինը, յաճախորդ։ Հի, Այբ, Ճէ, Այբ։ Այո։ Խէ, Վո, Ռէ, Թա։ Ապրիս, ճիշդ է։ Ծափահարենք Մաթիուին, ապրիս։ Չորս։ Մաթիուն հնչեց չորս բառ։ Ուրեմն այս դասարանէն առաջին կը հանդիսանայ Գերի Թահմիզեանը, Համազգայինի Մելանքթոն եւ Հայկ Արսլանեան ճեմարանէն, երկրորդ կը հանդիսանայ Ջոնի Շահբազեանը, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճ, եւ երրորդը Մաթիու Իշխանեան։ Դասարանին անցնելէ առաջ նախ դիտենք այս տարուան մեր վիդեոն։ Հա, պիտի պատրաստենք, շատ լաւ։ Այո։ Մինչ այդ ես կրնա՞մ իջնել։ Անուն՝ Սինթիա Լալեքճեան։ Սինթիա, ո՞ր դասարանն ես։ Վեցերորդ։ Լաւ, դասուեցա՞ր։ Այո։ Ո՞վ օգնեց քեզի։ Մամաս։ Այո։ Ո՞վ քաջալերեց, ո՞ր մասնակցեցիր։ Այո։ Քեզի համար դժուար բառը ո՞ր մէկն է, ամենադժուար բառը քեզի։ Դժուար բառ չկայ։ Ետեւ անցնի։ Վերջացաւ։ Շատ լաւ։ Այժմ պիտի ծանօթանանք ութերորդ դասարանի աշակերտներուն։ Խնդրեմ այդ վիդեոն։ Կը բզկտուինք կոր մենք ալ։ Շատ լաւ։ Այժմ կ'անցնինք ութերորդ դասարանի աշակերտներու մրցումին։ Ուրեմն, կը հրաւիրենք նախ Մարիա Այվազեանը, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճէն։ Չորս։ Ութերորդ։ Հրամմէ։ Ընտրեցիր։ Երկրորդը ասի, ապրիս։ Շատ լաւ։ Մարիա, պատրա՞ստ ես։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ։ Առաջին բառը կ'ըսէ. կաշկանդել։ Կաշկանդել։ Միքրոն հաճիք։ Այո, Մարիա, հրամմէ։ Կաշկանդել, կէն, այբ, շա, կէն, այբ, նու, թա, եչլին։ Կաշկանդել։ Ճիշդ է, ապրիս։ Յաջորդը՝ բարբարոս։ Բարբարոս, բիւր, այբ, րէ, բիւր, այբ, րէ, ոսէ, բարբարոս։ Երկուքը բենով բարբարոսը։ Բան մը չեղաւ։ Դեռ ժամանակ ունինք, կը շարունակենք։ Հոտաւէտ։ Ծաղիկը հոտաւէտ է։ Հոտաւէտ, հօ, ո, տիւն, այբ, յուն, է, տիւն։ Ապրիս։ Յաջորդը՝ թափառիլ։ Թափառիլ, թօ, այբ, բիւր, այբ, րա, ինի, լիւն։ Թափառիլ։ Ապրիս, ճիշդ է։ Առագաստ։ Գիտես ինչ է առագաստը։ Նաւուն վրայ ատ ճերմակ։ Այ։ Կրնաք կրկնել։ Այո, կը կրկնեմ անշուշտ։ Առագաստ։ Առագաստ, այբ, րէ, այբ, գիմ, այբ, սէ, տիւն։ Գիտես կոր։ Րա, առագաստը։ Շատ լաւ։ Թմրեցուցիչ։ Թմրեցուցիչ։ Թօ, մէն, րա, էջ, ցօ, ո, յուն, ցօ, ինի, չա։ Րէ, թմրեցուցիչ, րէով։ Գերազանց, բացառիկ, գերազանց։ Գերազանց, գիմ, եջ, րէ, այբ, զա, այբ, նու, ցօ։ Ապրիս։ Թռչիլ։ Թօ, րա, չա, ինի, լիւն։ Ապրիս։ Ապրիս։ Ցամքիլ։ Ջուրը կը ցամքի։ Ցօ, այբ, մէն, քէ, ինի, լիւն։ Ապրիս։ Կաշառք։ Դրամ կու տաս, կաշառք։ Ապօրինի դրամ կու տաս, որ գործդ քալեցնէ։ Կաշառք կու տաս։ Կէն, այբ, շա, այբ, րա, քէ։ Րա, քէ, հա, ճիշդ է, ճիշդ է, րա, քէ։ Ճիշդ է, ապրիս, Մարիա։ Երեք, չորս, հինգ, վեց, յոթ։ Յոթը բառ։ Շատ լաւ, Մարիան հնչեց յոթը բառ։ Այսպէս դնենք։ Յաջորդ աշակերտը՝ Շողակ Մակոլեան, Հայ Կաթողիկէ Մեսրոպեան Բարձրագոյն Վարժարան։ Շողակ, պատրա՞ստ ես։ Շատ լաւ։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ։ Առաջին բառը՝ բազկաթոռ։ Բեն, այբ, զա, կէն, այբ, թօ, ո, րա։ Ճիշդ է, ապրիս։ Երեւոյթ։ Եջ, րէ, եջ, յուն, ո, յի, թօ։ կ'ապրիս ողնահար։ Ո, ղադ, նու, այբ, հի, այբ, ռե։ Ճիշդ է, ապրիս։ Կռթնիլ։ Կռթնիլ։ Կռթնիլ, այո, կը կռթնիս, չէ՞, այսպես կռնակդ կու տաս։ Կեն, ռե, թո, նու, ինի, լուն։ Ռա, կռթնիլը։ Շատ լաւ։ Կը շարունակենք, հարց չէ, կը շարունակենք։ Եզրակացնել։ Եչ, զա, ռե, այբ, կեն, ցո, նու, եչ, լուն։ Ճիշդ ըսիր, բայց այբը մոռցար։ Մէկ այբը մոռցար։ Վնաս չէ։ Տիեզերք։ Տիեզերք։ Դուն, ինի, եչ, զա, եչ, ռա, քե։ Ռե, հոգիս, ռեով է։ Խնդրեմ, երբ որ սխալի, ձայն մի հանէք, մեղք են, հաճիք։ Յաջորդը, հանդարտ, եղա՞ւ, ինքնավստահութիւն մի կորսնցներ, քանդակագործ։ Քե, այբ, նու, թա, այբ, կեն, այբ, քիմ, ո, ռե, ձա։ Ապրիս, ճիշդ է։ Միջնակարգ։ Միջնակարգ։ Մեն, ինի, չե, նու, այբ, կեն, այբ, ռա, քե։ Ռե, քիմ։ Կարգը՝ ռե եւ քիմ։ Շատ լաւ։ Կը շարունակենք։ Թափանցել։ Թո, այբ, փուր, այբ, նու, ցո, եչ, լուն։ Ապրիս։ Հողաթափ։ Մուճակ։ Հողաթափ։ Հո, ո, ղադ, այբ, թո, այբ, փուր։ Ապրիս։ Ծափենք Շողակին, ապրիս, Շողակ։ Երեք, չորս, հինգ։ Հինգ բառ ալ Շողակը հնչեց։ Վեց, ներողութիւն։ Այո, այո, վեց է, կը ներէք։ Շատ լաւ, անցնինք։ Վերջին աշակերտ ով մնաց, հոս են բառերը։ Այո, յաջորդը Հրակ Պոյաճեան։ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Դպրեվանք, չորրորդ ժառանգաւորաց։ Հա, պիտի ընտրես։ Այսպես դարձնեմ, ընտրէ։ Շատ լաւ։ Վեց։ Շատ լաւ։ Հրակ, պատրա՞ստ ես։ Յաջողութիւն քեզի։ Առաջին բառը՝ կտուց։ Կեն, դուն, ո, ուն, ցո։ Ձայնը կրնա՞նք բարձրացնել Հրակին։ Լաւ, քիչ մը կը մօտենա՞ս, Հրակ։ Արքունիք, պալատ, արքունիք։ Այբ, ռե, քե, ո, ուն, նու, ինի, քե։ Ճիշդ է։ Մագլցիլ։ Մեն, այբ, քիմ, լիւն, ցո, ինի, լիւն։ Ճիշդ է։ Առեւանգել։ Այբ, րա, եչ, փիւն, այբ, նու, քիմ։ Ճիշդ է։ Ցրուել։ Կը ցրուես։ Լաւ մտածէ։ Ցո, րե, ո, յուն, եչ, լիւն։ Ապրիս։ Յօդուած։ Յի, օ, դա, ո, յուն, այբ, ձա։ Ճիշդ է։ Լուսարձակ։ Լիւն, ո, յուն, սե, այբ, րե, ձա, այբ, գեն։ Ապրիս։ Ցուցահանդէս։ Ցո, ո, յուն, ցո, այբ, հո, այբ, նու, դա, է, սե։ Ճիշդ է։ Ցեղասպան։ Ցո, եչ, ղադ, այբ, սե, բե, այբ, նու։ Ճիշդ է։ Վերջինը՝ կառուցել։ Գեն, այբ, րա, ո, յուն, ցո, եչ, լիւն։ 10 բառ, ապրիս։ Եւ ութերորդ դասարանի վերջին աշակերտուհին՝ Վիքի Հաւաթեան, Ազգային Յառաջ Գալուստ Կիւլպէնկեան վարժարանէն։ Միկրոն։ Վերջինը մնաց։ Վիքի, պատրա՞ստ ես։ Մօտեցիր քիչ մը։ Յաջողութիւն կը մաղթեմ քեզի։ Առաջին բառը, լռութիւն հաճիք, կայտառ, աշխոյժ։ Գեն, այբ, յի, դուն, այբ, րա։ Ապրիս։ Քարքարոտ։ Քե, այբ, րե, քե, այբ, րե, ո, դուն։ Ճիշդ է։ Զարթօնք։ Զա, այբ, րե, թօ, օ, նու, քե։ Ճիշդ է։ Ձանձրանալ։ Ձա, այբ, նու, ձա, րե, այբ, նու, այբ, լուն։ Ճիշդ է։ Բանջարեղէն։ Փեն, այբ, նու, չե, այբ, րե, եչ, ղադ, է, նու։ Ապրիս։ Զինամթերք։ Զա, ինի, նու, այբ, մեն, թօ, եչ, րե, քե։ Ապրիս։ Ձգտիլ, փափաքիլ, ձգտիլ։ Լուռ հաճիք։ Ձա, քիմ, դուն, ինի, լուն։ Ճիշդ է։ Գաղթական։ Քիմ, այբ, ղադ, թօ, այբ, գեն, այբ, նու։ Ապրիս։ Ձիթապտուղ։ Ձա, ինի, թօ, այբ, բե, դուն, ո, յուն, ղադ։ Ապրիս։ Կեցուածք։ Իմաստը գիտես։ Այ։ Այ։ Գեն, եչ, ցո, ո, յուն, այբ։ Լուռ հաճիք։ Մտածէ։ Գրէ ձեռքիդ վրայ։ Հաճիք լռութիւն։ Լռութիւն ձգեցէք, թող կեդրոնանայ։ Ապրիս։ Ծաղկէ։ 10 բառ, ապրիս Վիքի։ Ուրեմն Հրակը եւ Վիքին հաւասարեցան։ Պիտի մրցին իրարու դէմ։ Շատ լաւ։ Ընտրեցէք բառ։ Հրակ։ Կաթսայ։ Կէն, այբ, կէն, այբ, թօ, սէ, այբ, ի։ Ճիշդ է։ Վիքի, մօտեցիր հաճիս։ Վարագոյր։ Վեւ, այբ, րէ, այբ, գիմ, ո, յի, րէ։ Ճիշդ է։ Նորէն ընտրեցէք։ Հրակ։ Փսփսալ։ Շ։ Յուր, սէ, յուր, սէ, այբ, նիւ։ Ճիշդ։ Վիքի։ Բերդապահ։ Կոլար։ Բերդապահ։ Բէն, եջ, րէ, թա, այբ, պէ, այբ, հօ։ Ճիշդ է։ Ընտրեցէք նորէն։ Ասի Հրակ, ասի Վիքի։ Հրակ։ Փաթթել։ Փաթթել։ Յուր, այբ, թօ, թօ, եջ, նիւն։ Ճիշդ է։ Վիքի։ Հանգստաւէտ։ Հօ, այբ, նու, գիմ, սէ, տիւն, այբ, յուն, է, տիւն։ Ճիշդ է, նորէն ընտրեցէք։ Հրակ, Վիքի։ Հանգոյց։ Հօ, այբ, նու, գիմ, ո, յի, ցօ։ Ճիշդ է։ Վիքի։ Տրցակ։ Տրցակ։ Տիւն, րէ, ցօ, այբ, կէն։ Ճիշդ է, ընտրեցէք։ Այո, հրամմեցէք, կեցէք, մէկ վայրկեան։ Շնորհաւոր ըլլայ ուրեմն, ապրիք, հրամմեցէք։ Եւ վերջ, լուծեցինք։ Լաւագոյն լուծումն էր ասիկա, շնորհակալութիւն։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Մենք պիտի հրաւիրենք մեր տնօրէնը, ընկեր Վիգէն Աւագեանը, որպէսզի փոխանցէ իր խօսքը։ Համեցեք։ Ասեն արդուկին երեքն ալ արժանի են։ Հոգեշնորհ հայր սուրբ, տեսուչ Դպրեվանքի, յարգարժան ատենապետ եւ անդամներ Մարաշեան Ակցիական Միութեան, յարգելի տնօրէններ, սիրելի ուսուցիչներ, ծնողներ եւ շատ սիրելի աշակերտներ։ Այս հանդիսութեամբ իր աւարտին կը հասնի «Ճիշդ հնչենք» յայտագրի 12-րդ տարեշրջանը եւ այս տարուան 15-րդ յայտագիրը։ 11 յայտագիր տեսաք վիդեոյի մէջ, դպրոցներու մէջ նկարուած, երեք յայտագիր նկարուած Վանայ Ձայնի մէջ երկրորդ հանգրուանը եւ այսօր հոս, Տեսաք, թէ վիդեոյի մէջ շուրջ 1000 աշակերտ հետեւած է դպրոցներու մէջ, ներկայ եղած է մրցումին, եւ եթէ գումարենք 14 յայտագիր 5000-ը։ Սա ցուցանիշ է, որ այս յայտագիրը յաջողած յայտագիր է եւ պէտք է շարունակուի։ Եւ այսօր ձեր ներկայութիւնը, ձեր խանդավառութիւնը նաեւ այդ մէկուն համար մեզի կու տայ ուժ շարունակելու նաեւ գալիքին։ Այս յայտագիրը 15 տարուայ պատմութիւն ունի, 2011-ին սկսած է, միայն 4 տարի, 2020-էն 23 չէ գործած, պայթումի օրեր էին, այս էին, այն էին։ Սա կը նշանակէ, որ 15 տարուան կեանք ունեցող յայտագիր է։ Քիչ յայտագիրներ կան, որոնք մեր իրականութեան մէջ, Սփիւռքի մէջ կը կասկածիմ, որ կայ յայտագիր մը, որ 15 տարի կը տեւէ, յայտագիր մը, որուն փակումը այսպէս ժողովրդային կ'ըլլայ, բաց կ'ըլլայ բոլորին, եւ բոլորը հաճոյքով կու գան, կը դիտեն, կը մասնակցին, իրենք ալ կը հնչեն իրենց մտքէն, իրենց բերնով, եւ իրենք ալ իրենց հետ կը մրցին։ Մէկ բան կ'ուզեմ հաստատել, սիրելի ներկաներ, որ այս մէկը մրցում խաղ է։ Խաղ յայտագիր է, ներողութիւն։ Մրցում չէ անպատճառ։ Այսինքն, հարցը այն է, որ մենք չմօտենանք եւ չստիպենք մեր զաւակներուն, որ անպատճառ պէտք է յաղթել, այլ պէտք է յաջողիլ։ Որովհետեւ երբ որ կ'ըսենք յաղթելու կ'երթաս կոր, պիտի յաղթես, կը նշանակէ դիմացդ հակառակորդ մը կայ, որուն պիտի ճզմես եւ անցնիս երթաս։ Բայց երբ որ յաջողելու կ'երթաս կոր, կը նշանակէ ինքզինքդ պիտի գերազանցես։ Պիտի կարենաս առաջին հանգրուանը շրջանցել, պիտի կարենաս երկրորդ հանգրուանը անցնիլ, հասնիլ աւարտական։ Ով որ աւարտական հասած է, արդէն կը նշանակէ Լիբանանի բոլոր դպրոցներու մէջէն այս տղաքն ու աղջիկները ընտրուած են, չորս հոգին, երեք հոգին, որոնք կան, արդէն ինքնին յաղթանակ է։ Հետեւաբար բոլոր ծնողները պէտք է հպարտ ըլլան իրենց աշակերտներով, որովհետեւ եթէ մենք ալ ըլլայինք իրենց տեղ, կամերաներ, ուղղակի սփռում, հիւրեր, հոգեւորականներ, տնօրէններ, մենք ալ սարսափահար մեր գիտցածը կը մոռնայինք։ Դիւրին չէ իրենց վիճակը, այնպէս որ պէտք է շնորհաւորել եւ մղել, որ այսպէս շարունակեն յաջողիլ եւ այս յայտագիրը պահել խաղի ծիրին մէջ, կու գանք որ խաղի մը ուրախութեամբ, յաղթեցինք, յաղթեցինք, չյաղթեցինք, հոս բեմ բարձրանալը, այս 150 դոլարին եւ 200 դոլարին տարբերութիւնը ի՞նչ է վերջին հաշուով։ Չէ՞, բոլորն ալ դիւրին կը ծախսուին այս օրերուն։ Ինչո՞ւ կ'ըսենք այս մէկը։ Կ'ըսենք այս մէկը, որովհետեւ նախ յաճախ մենք անտեղի կերպով մենք մեր պզտիկները կը դնենք որ մեծ ճնշումի տակ։ Ըլլայ ծնողներ, ըլլայ ուսուցիչներ, պիտի յաղթես, պիտի յաղթես։ Չէ, թող գայ, փորձ է, եղաւ, եղաւ, չեղաւ, չեղաւ, աշխարհը վերջը չէ։ Երկրորդ նաեւ, ասի կ'ըսենք, որովհետեւ դպրոցները հետզհետէ այնքան լուրջի կ'առնեն, որ չեմ ըսեր որ անլուրջ յայտագիր է, ոչ։ Այնքան կը վախնան որ իրարմէ, որ չեն մասնակցիր որ։ Այսօր հոս ներկայ են 11 դպրոցներու ներկայացուցիչներ։ 11, մենք պահանջած ենք, որ իւրաքանչիւր դպրոցէն զտուի չորս աշակերտ։ Չորս վեցերորդ, չորս եօթներորդ, չորս ութերորդ։ Թուաբանական պարզ հաշիւով մը այս մրցանքին պէտք է մասնակցէին 11 դպրոց, անգամ 12 աշակերտ, 132 աշակերտ։ Մասնակցած է 114 աշակերտ։ 18 աշակերտ չկայ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ դպրոցներ կան, ըսած են, որ մենք այս դասարանէն մէկը չունինք, որ մասնակցի։ Լրիւ դասարանը չէ մասնակցած։ Դպրոց կայ, չորսի փոխարէն երեք հոգի զտումի ղրկած է, երկու հոգի զտումի ղրկած է։ Ի՞նչ կ'ըլլար, եթէ երեքն ալ գային, չորսն ալ գային, լսէին, դիտէին, սորվէին, հարց չկայ։ Մէկ այս։ Երկրորդ, պէտք է ցաւով արձանագրել, որ այսօր մենք ունենք հինգ դպրոց բացակայ։ Լիբանանահայ վարժարաններէն հինգ դպրոցներ չեն մասնակցած։ Եւ այս երեւոյթը հետզհետէ կ'ընդհանրանայ կոր, զանազան պատճառներով։ Որքանո՞վ արդարանալի է արդեօք այն պատճառաբանութիւնը, որ մենք ուսուցիչ չունինք պատրաստող այս մրցանքին, կամ մենք պատրաստ աշակերտ չունինք։ Կը ներէք, այն դպրոցները, որոնք կը հպարտանան իրենց կրթական յաջողութիւններով, թերթերով, ձախ, աջ, ընկերային ցանցերու մէջ, պիտի չուզէի՞ն հպարտանալ նաեւ նման մրցանքի մը մասնակցութեամբ, կամ յաղթանակով հասնելով մինչեւ աւարտական, կամ ոչ։ Այն դպրոցները, որոնք հայկական անունը կը կրեն, հայեցի կոչումը, պարտաւորութիւնը ունին, պիտի չուզէի՞ն իրենց կոչումը նաեւ փորձաքարի զարնել այս նման մրցանքներու մասնակցութեամբ, շարադրութեան, արտասանութեան, ճիշդ հնչենքի։ Եթէ հայկական վարժարանը ինքը հայերէն անսխալ պիտի չսորվեցնէ, ո՞վ պիտի սորվեցնէ։ Ի՞նչ է պարտականութիւնը։ Մեր դպրոցներուն առաջնահերթ պարտականութիւնն է պատրաստել աշակերտներ, սորվեցնել նման այս սիրուն տղաք աղջիկներուն, որոնք այնքան լաւ ձեւով ներկայացած են այսօր։ Եւ երրորդ, ինչո՞ւ չօգտուին մեր վարժարանները այս ձրի քարոզչութենէն, որ մենք կը կատարենք։ 30 վայրկեան աշխարհով մէկ Վանայ Ձայն-ի հազարաւոր ունկնդիրները, հետեւողները YouTube-էն, Facebook-էն պիտի տեսնեն ձեր դպրոցը։ Որ կ'այցելենք մենք ձեր դպրոցը, կը նկարենք դպրոցը, աշակերտները, ուսուցիչը, տնօրէնը, եթէ ուզէ։ Ձրի քարոզչութիւն է, ասի բոլորին ընծայուած է։ Ինչո՞ւ զլանալ եւ այստեղ ունենալ դպրոցը, բոլոր դպրոցներն ալ քարոզչութեան պէտք ունին, որովհետեւ մենք իրարու մրցակից չենք, մեր մրցակիցը օտար վարժարանն է։ Մենք եթէ հարց պարտութեան պիտի մատնենք, մենք պարտութեան պիտի մատնենք հայ դպրոցի հանդէպ անլուրջ, անհոգ, անտարբեր ծնողները, շրջանակները։ Հետեւաբար կոչս կ'ուղղեմ դարձեալ, անցեալ անգամ ալ ըսած էի, նուազ էր թիւը վարժարաններուն, որ չվարանինք մասնակցելը նման մրցանքներու եւ չվախնանք մրցակցութենէն։ Թէկուզ եթէ պայման չէ առաջին ելլենք, կարեւորը մեր աշակերտները գիտնան, սորվին, թէ ինչ կայ։ Իսկ եթէ նահանջը նաեւ հասած է հոն, հայ դպրոցին, վայ եկեր է մեզի։ Եթէ նահանջը հասած է հոն, որ հայ դպրոցը չունի հայ աշակերտ, որ անսխալ հնչելու մրցումին մասնակցի, հոն վտանգաւոր բան մը կայ, կը նշանակէ, որ մեզի պէտք է մղէ ահազանգ հնչեցնելու։ Լուծումը պատերազմի դաշտէն քաշուիլը չէ, ըսելը չէ, որ աշակերտ չունիմ, ուսուցիչ չունիմ։ Լուծումը պայքարիլն է։ Երգ սփռել չէ, յայտագիր չէ, ասի ինչ գործն է։ Ոչ։ Վանայ Ձայն-ը երգի, երաժշտութենէն անդին, յայտագիրէ, լուրերէ անդին, նաեւ պարտականութիւն ունի հայերէն խօսք տարածելու, հայկական արժէքներ տարածելու եւ լեզուն առաջնահերթ արժէք է Վանայ Ձայն-ի եւ Վանայ Ձայն-ի հիմնադիր կուսակցութեան եւ անոր լայն շրջանակին կողմէ, որոնք կը հետեւին, կը սպասեն, աշխարհի գիտէք որ անկիւններէ մեզի հեռաձայն կու գայ, որ Վանայ Ձայն-ի ճիշդ հնչենք այս շաբաթ չի գայ, ինչո՞ւ չի գայ։ Մարդիկ մեզի կը հետեւին աշխարհով մէկ։ Հետեւաբար լեզուն միջոց օգտագործելով մենք Վահան Թէքէեանի հայ լեզուին նուիրուած տաղը, բանաստեղծութիւնը առինք եւ դպրոցներուն մէկ առ մէկ արտասանել տուինք։ Եւ ելաւ գեղեցիկ պատկեր մը, որ ամէն մէկ դպրոց մէկ տող արտասանած է։ Վաղը ասի ընկերային ցանցերով որ առանձին նաեւ պիտի տարածենք, եզրափակիչ տունն է, որ մեր աւարտականը տղաքը ըսին։ Կայ աւելի գեղեցիկ պատկեր, որ հայ լեզուի մասին մեր լիբանանահայ բոլոր վարժարաններու աշակերտները հաւաքաբար արտասանեն։ Վանայ Ձայն-ի ջանքերով է, որ այս մէկը եղաւ։ Բայց Վանայ Ձայն-ը առանձին չէր կրնար այս բոլորը ընել, այս բոլորը կ'ենթադրէ հսկայական ճիգ, մարդուժ եւ նիւթական, եթէ երբեք չըլլար Մարաշի հայրենակցական միութիւնը։ Քանի մը անգամ տեսաք հոս, կրկնուեցաւ Մարաշի հայրենակցական միութիւն անունը, որովհետեւ պէտք է արժանին տալ այս հայրենակցական միութեան։ Հոս մեզի հետ կան աշակերտներ, հաւանաբար շատերը չեն գիտեր, Վանայ Ձայն-ը գիտեն ինչ է, բայց հայրենակցական միութիւնը չեն գիտեր ինչ է։ Հայրենակցական միութիւն կը նշանակէ պատմական նոյն ծննդավայրի մէջ, հայրենիքի մէջ ծնած մարդիկ։ Մարաշի հայրենակցական միութիւն այս պարագային Մարաշի մէջ ծնած, մեծցած մարդիկ են, որոնք հիմա Լիբանան ապրելով, արտասահման ապրելով, Մարաշի բարքերը, սովորութիւնը, բարբառը, արժէքները կը պահպանեն։ Եւ այս պարագային, ի պատիւ Մարաշի հայրենակցական միութեան եւ երկարամեայ ծանօթ յարգելի մեր ատենապետին, Մարաշի հայրենակցական միութիւնը իր սահմաններէն անդին անցնելով, քաղաքի Մարաշի, լիբանանահայութեան մակարդակի շնորհակալ գործ կը կատարէ, երբ որ իր այս աջակցութեամբ այս ծրագրին մեր աշակերտները կը կապէ հայ գիրին, հայ բառին, հայ լեզուին, գործնապէս նիւթական աջակցութեամբ եւ մեզի մղելով, որ պարոն Վիգէն, գացէք առաջ։ Նոր ծրագիրներ ալ տակաւին ունի պարոն Ժանը, անցեալները կը փոխանցէր, ուրիշ ծրագիր մըն ալ նաեւ ասոր կողքին, որովհետեւ կը հաւատայ, ինքը եւ լաւ կը հաւատայ եւ լաւ կ'ըլլայ, օրինակ ըլլայ նաեւ միւս հայրենակցական միութիւններուն, որ մենք չենք կրնար սահմանափակուիլ միայն քաղաքի մը մէջ։ Քաղաքը կարեւոր է, հիմն է, բայց նաեւ քաղաքէն կրնանք նաեւ ամբողջ հայութիւնը նման արժէքաւոր նախաձեռնութիւններու շուրջ համախմբել։ Հետեւաբար շնորհակալութիւն Մարաշի հայրենակցական միութիւն այս նախաձեռնութեան, որ քանիերորդ տարին է կը կրկնէք։ Շնորհակալութիւն տնօրէններուն, որ առիթ կու տաք ձեր դասապահերուն մէջ մենք ներկայանանք, այս յայտագիրը կազմակերպուի, ուսուցիչներուն, որոնք գիտեմ հսկայական գործ կ'ընեն, իրենց յաճախ զբօսանքները կը զրկեն, որպէսզի աշակերտներուն բառ սորվեցնեն, ծնողներուն, ծնող մը խոստովանեցաւ, որ 1000 բառէ աւելի սորվեցուցած է աշակերտին, տանը մէջ, ծնող։ Կան անտարբեր ծնողներ, բայց կան նաեւ նման ծնողներ, որոնց պէտք է ողջունել եւ մաղթել, որ օրինակը շատնան։ Շնորհակալութիւն Համազգայինի Վահէ Սէթեան հրատարակչատան, որ ինչպէս միշտ մեզի գիրքեր կը տրամադրէ մրցանակակիրներուն, Ազդակ-ին, Հայ Շոփ հաստատութեան։ Շնորհակալութիւն այս յայտագրի պատրաստող, հաղորդավար, մեր ժրաջան խօսնակուհի Հուրիին եւ իրեն աջակցող խմբակին, Անտոնիին, որ մինչեւ տեսաք Այնճար, մինչեւ Պիքֆայա եւ դպրոցները գացին, նկարեցին, այս վիտէօները մոնտաժ եղան, Սեւակին Սաղպազարեան, ձայնահաղորդավար Մարինէին, Քոքոյին եւ մնացեալին, մնացեալին, եթէ կը ներէք անուններ մոռցայ, մեր նկարիչին եւ բոլոր անոնց, որոնք այս ձեռնարկին, Ժորժինային, այո, Անտոնին, ըսինք, Անտոնին, Անտոնին, բոլորին վարձքը կատար։ Հաւաքական աշխատանքի արդիւնքը այս մէկը, որովհետեւ այս բոլոր այս տղաքը գիտակցին, որ Վանայ Ձայնը առաքելութիւն մը ունի ընելիք, անկախ իր ընթացիկ երգ երաժշտութենէն, մէկը DJ է, մէկը խօսնակ է, բայց այսօր հայերէն լեզուով կը զբաղին բոլորը միասին։ Յայտագիրը 15 տարեկան է եւ կը կարօտի վերանայման։ Այս տարի ինչ որ մենք լսեցինք մտահոգութիւններ, ձախէն աջէն, մենք պատրաստ ենք եւ պիտի հրաւիրենք ուսուցիչները, ուսուցչուհիները, որպէսզի գալ տարի աւելի վերատեսութեան ենթարկուած ձեւով կարգ մը հարցեր պէտք է շրջանցել, որպէսզի թիւրիմացութիւններու առիթ չի տրուի եւ նոր տարբերակով ներկայանանք ձեզի։ Մինչ այդ, պիտի մաղթեմ, որ օրինակ առնենք այս մեր այսօրուան յաջողութիւնը արձանագրած աշակերտներէն, ճիշդ խօսինք, ճիշդ շնչենք եւ ճիշդ գրենք։ Շնորհակալութիւն ձեր ներկայութեան համար եւ մինչեւ գալ տարուան հանդիպում, մնացէք միշտ Վանայ Ձայնի ունկնդիր։ Հիմա հասաւ ամենէն կարեւոր բաժինը։ Այս տարուան նորութիւններէն մէկն է նաեւ, մենք որոշեցինք, որ բոլոր աշակերտները, որոնք մասնակցած են, բոլորը, նոյնիսկ եթէ աւարտական չեն հասած, պիտի ստանան յատուկ հաստատագիրներ։ Հիմա դպրոց առ դպրոց հաստատագիրները կու տանք, ապա մրցանակակիրներուն հաստատագիր, նիւթական մրցանակները կու տանք, կ'աւարտենք, աւարտէն ետք է որ պէտք է, որովհետեւ լուրերուն անցնինք մենք, լուրերուն կանցնինք, բայց խմբանկարը անկէ վերջ կանցնենք։ Հետեւաբար կանցնինք հիմա ձախ ծայրի աշակերտները, որոնք այսօր դիտեցին, առիթ չունեցան հասնելու աւարտական, բայց Բեն հանգրուանի, Այբ հանգրուանի աշակերտները մէկ-մէկ կը ստանան իրենց հաստատագիրները։ Կը հրաւիրեմ պարոն Ժանը, որպէսզի միասնաբար կատարենք։ Այո։ Շատ լաւ։ Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճ, Արմօ Տաքէսեան, Բիւզանդ Այվազեան, Իփան Տեկիրմենջեան։ Ծափահարենք։ Եօթներորդ, Քալին Պէրպէրեան, Սիրուն Յակոբեան, Նարօտ Գույումճեան։ Երեւի հոս չեն, շատ լաւ։ Ութերորդ, Գալիա Գույումճեան, Սերլի Մկրտիչեան, Գրեյս Գաբոնեան։ Ընկեր, կ'ուզէք դրէք սեղանի վրայ, աղջիկները իրենք թող տան։ Այո։ Շատ լաւ։ Յաջորդ դպրոցը Ազգային Միացեալ Վարժարան, Իվանա Խիժօ, Քաթիա Յակոբեան, չեմ գիտեր եթէ հոս են, Փաուլօ Քեշիշեան, Սերլի Փոլատեան, եօթներորդ Անդրանիկ Հեքիմեան, Աննա Մարիա Ղազար, Անժելա Թաշճեան, Կարինէ Ջիլապոշեան, ո՞վ հոս է, Աննա Մարիա, Աննա Մարիան, շատ լաւ։ Անժելա Թաշճեան, Կարինէ Ջիլապոշեան։ Շատ լաւ։ Ութերորդ, Սեւան Ջապրայեան, Քլոէ Նալբանդեան, ո՞վ է, հոս է Սեւան, այո։ Շատ լաւ։ Հոն, հոն։ Ռիթա Եթիմեան։ Այս ալ Միացեալ։ Անցնինք Հայ Աւետարանական քոլեճ, վեցերորդ դասարան, Սերենա Գոլանճեան։ Հոս է Սերենա, ծափահարենք մինչ այդ։ Դալար Քիրեջեան, Սինթիա Տարաքճեան, այ, Սինթիա մէկ վայրկեան, շատ լաւ, հրամէ Սինթիա, Գաբրիէլ Գույումճեան, 6-րդ դասարան, Հայ Աւետարանական քոլեճ։ Գաբրիէլ Գույումճեան, Սինթիա Տարաքճեան։ Հոս է Հրակը, Թաթիանա Բաբեթեան, Սերենա Հադդադ, Լիանա Բչաքչեան։ Շատ լաւ, անցանք յաջորդ դպրոցը, Վահան Թէքէեան։ Լենա Քասեմճեան, Քևին Գոճիկեան, Լենան հոս է, շատ լաւ։ Ծափահարենք Լենային։ Քևին Գոճիկեան, Քևին հոս է, շատ լաւ, մէկ վայրկեան կեցիր։ Եղա՞ւ, շատ լաւ։ Քևին։ Գրիգորը, Ռիթա, հոս ես Գրիգոր, վազէ, վազէ, վազէ։ Ապրիս, ծափենք։ Եւ Ռիթա Մարիա Պաշըքճեան։ Ռիթա Մարիա Պաշըքճեան։ Շատ լաւ։ Եօթներորդ դասարան, Սոնիա Քելխաչերեան։ Սոնիա, այո, այո, Սոնիա Տէր Քելխաչերեան, Սերեն Ալխուրի, Մոնթե Թանքեան։ Սերենան ալ եկաւ, Մոնթեն հոս չէ կ'երեւի, շատ լաւ։ Կ'անցնինք ութերորդ դասարան, Իլայ Լպքասինի, Իլայ, շատ լաւ, Իլայն ալ հոս է։ Յաջորդը Լորի Առաքելեան, Իլայ, շատ լաւ, Իլայ Լպքասինի, Թէքէեան վարժարանէն, Ռիթա Վարդիվարեան եւ Հրակ Քյորուքեան։ Ապրիք։ Անցնինք Ազգային Յառաջ Գալուստ Կիւլպէնկեան, Հերոս Փալուլեան, Յակոբ Կապուտիկեան, Գրեթա Մաճարեան, Գալի Ադամեան։ Կարծեմ հոս չեն, չէ՞։ Դժբախտաբար, շատ լաւ։ Անունները տանք մենք, վնաս չէ, կը ղրկենք քիչ ետքը հաստատագիրները ուսուցչուհիին հետ։ Եօթներորդ, Ալիք Դուդաքլեան, Լիւսի Սոմունճեան, Լորի Գերմենեան, Գալի Սկայան, ութերորդ, Անդրեա Սկայան, Զուլալ Թաշճեան, Գալինա Քասամանեան։ Ծափահարենք։ Շատ լաւ։ Անցնինք Մխիթարեան վարժարան, Կարէն Սինանեան, Կարէնը հոս է, Վիգէն Ղազարեան, Լորի Աղազարեան, եօթներորդ, Վանա Կրպոյեան, Սերժիօ Մելիք Մելքոնեան։ Գրեյս Վանա, այո։ Եւ Սերժիօ Մելիք Մելքոնեան։ Անցնինք Համազգայինի Մելանգդոն եւ Հայկ Արսլանեան Ճեմարան, Քամի Աշքարեան, Սարա Սերոփեան, Թալար Փագլայան։ Եօթներորդ դասարան, Սերլի Ժուլիա Մարադեան։ Հոս է Սերլին։ Շատ լաւ։ Լորի Կուսաօղլի, Սոֆի Դիշչեքենեան։ Շատ լաւ։ Լալիկ Ալթունեան, Նանոր Մխչեան, Ռիտա Մումչօղլեան եւ Միքայէլ Միքայէլեան։ Շատ լաւ։ Անցնինք։ Հայ Կաթողիկէ Մեսրոպեան Բարձրագոյն Վարժարան, վեցերորդ դասարան, Սերլի Իշխանեան, Սերլի Գովշենեան, Վանա Մալաթեան, Լիթիսիա Հալաճեան։ Ութերորդ, հա, հոս ես։ Շատ լաւ։ Լիթիսիա, չէ՞։ Ապրիս։ Լիթիսիային հաստատագիրը։ Ծափենք Լիթիսիային, ապրիս Լիթիսիա։ Ութերորդ դասարան, Մարիամ Դանիէլեան, Արեն Ռասլան եւ Գրիգոր Ռուբինեան։ Հետո Գրիգոր Ռուբինեան։ Շատ լաւ։ Հիմա Գրիգոր Ռուբինեան։ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Դպրեվանք, Բեն Ժառանգաւորաց, Քրիստ Աշըգեան։ Մովսէսեան, Յակոբ Պուճիքեան, Սարգիս Պալապանեան։ Եւ այսքան, չորրորդ ժառանգաւորաց արդէն Հրայրն է, ծափահարենք։ Շատ լաւ, Շամլեան Թաթիկեան, Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան, վերջին դպրոցն է, թէ մէկ հատ, ոչ, Սուրբ Խաչը կը մնայ։ Շատ լաւ, վեցերորդ, Քրիստել Քէշիշեան, Պարոյր Նալպանտեան, Ռալֆ Քէշկերեան։ Շատ լաւ, եօթներորդ, Մելանի Մելքոնեան, Մանէ Գաբրիէլեան, Գրեյսի Պեքերեճեան, Սերլի Քինոսեան։ Աղջիկները հոս են, շատ լաւ։ Մելանի, Մանէ, դուն Մանէն ես, շատ լաւ։ Մանէ, Գրեյսի, Սերլի։ Շատ լաւ։ Այս ալ Շամլեան, եօթներորդ դասարան, ութերորդ՝ Տարօն Պօղոս Հանտեան, Յարութ Էզաճեան, Արազ Նալպանտեան, Նարեկ Արթինեան։ Ապրիս, ծափենք։ Այո, Տարօն Յարութ, ներողութիւն, Տարօն Պօղոս, Յարութ Էզաճեան եւ Նարեկ Արթինեան։ Նարեկ, չէ՞։ Շատ լաւ։ Վերջինը Նարեկն է։ Եւ Նարեկը, վերջին դպրոցը Հայ Կաթողիկէ Սուրբ Խաչ Հարպոյեան, Գլորիա Քվրեան, Ռուբինա Օհանեան, Վալենթինա Քէշկերեան, Փոլին Էսերեան, եօթներորդ՝ Մայք Պարսումեան, Քրիստին Օտապաշեան, Թիա Գեօզպէյիւքեան, Լորի Գույումճեան, ութերորդ՝ Լեւոն Շանթ Մուշլեան, Մկրտիչ Քութուճեան, Գայանէ Գայայեան։ Ծափահարենք։ Եւ կ'անցնինք աւարտական հանգրուանի մրցանակաբաշխութեան։ Շատ լաւ, միայն մէկ վայրկեան տուէք ինծի հաճիս։ Չորրորդ, Սերլի, երեք, երկու, մէկ։ Չորրորդ կը հանդիսանայ Սերլին, սիրելիներ, վայրկեան մը։ Այ, Սերլին, թուղթերս ո՞ւր են, կու տա՞ս հաճիս։ Քիչ առաջուայ տուած թուղթերս մը չտուր։ Կը ներէք, մէկ վայրկեան միայն։ Շատ լաւ։ Սերլի Միրզոյեան, ծափահարենք։ Երրորդ կը հանդիսանայ Սօսէ Սեփեթճեանը, ապրիս Սօսէ, բոլորիդ ապրիք։ Շատ լաւ։ Երկրորդ կը հանդիսանայ Մարիբել Պալատի։ Եւ առաջին կը հանդիսանայ Խաչիկ Էդոյեան, Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան վարժարան։ Շատ լաւ, ի միջի այլոց միւս դպրոցներն ալ յիշեցնեմ։ Սօսէ Սեփեթճեանը՝ Ճեմարան, Խաչիկը՝ Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան, Մարիբելը՝ Ազգային Եղիշէ Մանուկեան, Սերլին՝ Հայ Կաթողիկէ Մեսրոպեան բարձրագոյն վարժարան։ Շատ լաւ։ Եօթներորդի պարագային, երրորդ կը Մաթիու Իշխանեանը, Վահան Թէքէեան։ Վահան Թէքէեան վարժարանէն Մաթիու Իշխանեան։ Այ։ Շատ լաւ։ Ջոնի Շահբազեան, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճ, երկրորդ։ Հայկ Արսլանեան ճեմարան։ Շատ լաւ, ութերորդ դասարանի պարագային, սիրելիներ, Շողակ Մակոլեան, չորրորդ կը հանդիսանայ, Հայ Կաթողիկէ Մեսրոպեան բարձրագոյն վարժարան։ Երրորդ՝ Մարիա Այվազեան, Ազգային Եղիշէ Մանուկեան քոլեճ։ Եւ առաջին անգամ ըլլալով այս տարի երկու մրցանակակիրներ կ'ունենանք, սիրելիներ, ուրեմն կը հրաւիրենք Վիքի Հաւաթեան, Ազգային Յառաջ Գալուստ Կիւլպէնկեան վարժարան, եւ Հրակ Պոյաճեան, Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան դպրեվանք։ Շատ լաւ։ Ապրիք բոլորը, շնորհակալութիւն։ Քանի մը շնորհակալական խօսք կը փոխանցեմ եւ կը փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը։ Ուրեմն, սիրելիներ, առաջին հերթին, այո, Մարաշի Հայրենակցական Միութեան այս յայտագրի հովանաւորութիւնը ստանձնելու եւ բարոյական նեցուկին համար շնորհակալութիւն։ Սիրելիներ, ծափահարենք Մարաշի Հայրենակցական Միութեան ատենապետ ընկեր Ժան Մոմճեանին։ Անշուշտ շնորհակալութիւն, շնորհակալ եմ։ Եւ Վանայ Ձայն-ի տնօրէն պարոն Վիգէն Աւագեանին, որ ամիսներ շարունակ հետեւեցաւ, օժանդակեց եւ այս յայտագրի գործնական աշխատանքը իրականացուց Վանայ Ձայն-ի ընտանիքի անդամներուն հետ գործակցաբար։ Այս յայտագրի յաջողութեան մէջ մեծ դեր ունին երկու ձայնի հաղորդավարներ։ Բարձր պիտի ծափահարենք Անթոնի Օպետ, Սեւակ Սաղպազարեան, որոնք ամիսներու ընթացքին ժամեր տրամադրեցին նկարահանման, վիդէոներու պատրաստութեան եւ այսօրուան ուղիղ սփռումին եւ համար անշուշտ ձայնի հաղորդավար Մարինէին, որ վերն է, սիրելիներ։ Շնորհակալութիւն Հայ Շափի սեփականատէր Ժանօ Համալեանին, Ազդակ-ի խմբագիր Նորա Բարսեղեանին, բառերու ստուգման համար եւ, սիրելիներ, կանցնինք այս պարագային կանցնինք փակումը ընելու, փակեմ մեր այսօրուան հաղորդումը, սիրելիներ։ Շնորհակալութիւն ձեր ներկայութեան, շնորհակալութիւն ուսուցիչ, ուսուցչուհիներուն, տնօրէնութեան, ձեզի հետ էր Հուրին, բարի շաբաթավերջ։ Ճիշդ նչենք յայտագրով կը տեսնուինք, առաջ Աստուած, յառաջիկայ տարի։ Այո, մրցանակակիրներ պիտի խնդրեմ այսպէս մօտենաք, որպէսզի խմբային նկար առնենք։ Եւ ցտեսութիւն, բարի գիշեր։